Apa kabar teman-teman? Jangan lupa like, subscribe ya. Kita unboxing ini lagi nih. Nih. Oh, ini satu banding 43. Kita unboxing ini lagi ya. Langsung kita buka. Kardusnya doang ya, buang aja. Ini juga dibuang aja. Nah ini guys, mobilnya bisa ada suaranya loh. Tuh ada suaranya. Terus ini kontainernya itu bisa dibuka belakangnya. Tuh bisa muat apa ya, Hot Wheels. Kalau mau cek di keranjang sini ya, murah banget. Nah, jangan dilupain ya, ini juga bisa dibuka ininya. Tuh ada mesinnya sih nggak kelihatan tuh di sini, padahal itu kelihatan nggak tuh. Ini depannya. Ya udah segitu doang ya videonya. Bye bye. Selamat